Thengpi thengphrang jongsi longri arlo nangchan pen kilirseng ahavar nangmanlote methang okpran pen kechenglok havar hapat do-an sitame kelang alon pen kedanglok oxygen mate kelongpon mesen lapen bangso thengpi erong along pen bang pharo atum abin sitame longpon. Lake maduta chini pame. Lasi thengpi ke-e abangke kenangsot mate thengpi kepavir aphan kali. Bangso aputhak chini pamesi kedamtang Jakhong niphai 27 arni abangke Phuloni constituency angkang Udhorlangso Ramsing Tisso ariso mate youth lapen rong arat atum matha parsik ponsi tovar soding kepangthir asai lapen tovar ari ari along thengpi aklim ke-e asai dengponlo. Udhorlangso Youth Club ahin pen kachepatirpi pon bangso thengpi aklim ke-e lapen kepangthir asai kedeng along kadokave bang pharo sose ariso atum chetong ponsi bangso ajaimek peman ponlo. Epai amen pen thengpi erong mate Ek Per Maa Ke Naam pu athepi enponsi bangso kepangthir asai anparta thengpi aklimso eponlo. Karbi Anglong BJYM amaiphu anparta Udhorlangso Youth Club abidisar Jiten Bey kapinkhat pon ateng pen labangso asai kedeng pon ahut Udhorlangso Youth Club amaiphu Loveson Terang lapen chunbang Sonse Tisso atum sitame chetongdun rinti. Lapuson kemesen asai kedeng ahut kadokave rong pharo athengpi aklim eponsi marat mareng api kapachochedetji aphan pura pai sitame ingkai ponlo. Kedamtang Jakhong niphai 25 arni keseng pon bangso a-club ahin pen longri arlo kaprek kaprek asai amo pen kedanglok longri kachepaklar chen pen kedo kethak anparta kemesen ason an kepachethang ponji lapen rat aphan kachethan kachimum ponji aphansi amahang pathek ponlo. News report, Karbi Anglong Live. Nangli gastric pen kedang